on Aron ja täna me räägime, kuidas tööandja ja töötaja saavad soetada seadet nii, et mõlemad pooled oleks rahul. Minuga istub siin koos Eerik, kellele siis esitan küsimusi ja kellega me arutleme siis teemal, et millised oleksid antud teenuse juures nii töötaja plussid kui ka siis tööandja võimalused. Eerik, ütle võib-olla, et millest üldsegi probleem nagu tekkis? Probleem tegelikult tekkis sellest, et ka meil endal Telias oli vajadus või õigemini nägime seda vajadust, et kuidas hoida ühelt poolt tööandja poole pealt siis kulusi kontrolli all ja teiselt poolt, kuidas me suudaksime töötajale pakkuda ikkagi seda seadet, mida ta nii väga ihaldaks tööalaselt kasutada. Ja vaagides siis seda, et kuidas me seda kahte asja saame nii-öelda ühildada, tuligi välja siis, et aga miks mitte poolitame. Kas see poolitamine käis sellisena, et võttes seadme, teete selle seadme pooleks, et pool töötajale, pool tööandjale, või see, kuidas see poolitamine tegelikult siis välja näeb? No jah, ja oleks ju saagida seda nii-öelda pooleks, aga tegelikult on see, et tööandjal on siis väga selgelt antud mingisugune rahaline piirmäär. Ja üle selle piirmäära minnes maksab siis töötaja ise selle osa kinni ja ta saabki selle tegelikult, mida ta nagu väga tahaks kasutada. Ja mõnes mõttes on ta ka siis motiveeritud seda seadet nagu paremini hoidmast, et kui ta saab selle, mida ta tahab. Need seadmed tegelikult on väga palju. Töötajal või ka tööandjal tekib nagu kohe küsimus, et millised seadmed ma siis niimoodi töötajaga saan jagada? Meie otseselt piirangut ei tee. Selle nii-öelda teenuse nimi ongi ju töövahendi soetamine ja tegelikult ükskõik, mis siis nii-öelda töötajal töövahendiks on vaja, siis ta seda sellise skeemiga saab nagu osta, mida meie pakume. See võib olla sülearvuti, see võib olla tahvelarvuti, see võib olla telefon, see võib olla ükskõik milline telefon. Et töötaja saab selle ise siis valida vastavalt sellele, mis reeglid on tööandja endal siis nii-öelda sisekorras ette näinud ja mis summade ulatuses siis näiteks tööandja kompenseerib selle seadme eest ja lõpuks nii-öelda töötaja ise valib siis, mida ta lõpuks ostab. Eerik, ole hea ütle, kui ma nüüd soetan endale nüüd töövahendi, et kes siis selle töövahendi omanik on? Meie teenuses töövahendi omanikuks jääb täna eraklient, ehk siis töötaja. Erakliendi pluss on kindlasti see, et tarbijakaitse seadusest tulenevalt kehtib talle 2-aastane garantiiperiood, mida siis ärile näiteks ei pakuta. Mis tähendab siis teatud aparaatide puhul kindlasti väga suurt plussi. Lisaks see, et eraklient saab selle seadme endale, ta saab sinna juurde osta võimalusel erinevaid lisaseadmeid ja kuna see on tema oma, siis see on tema vastutada ka ja tema nii-öelda hallata. Mul on nagu tuttavad rääkinud, et kui neil nagu ettevõttes töötajad vahetuvad, et siis neid telefone ja neid seadmeid, nagu, mis on töötajale ostetud, et neid nagu vedeleb igal pool. Küll korjatakse lauasahtid täis ja et kas see nagu lahendus pakub ka tööandjale võimalusi endal paremini seadmeparki hallata, hoida mingi kulusi kokku? Jaa, kindlasti. Selle peal on meil tehtud eraldi statistika loomulikult ja Telia võib nii-öelda oma kogemuses seda kindlasti öelda, et kulud on kontrolli all, sellepärast, et on väga selgelt fikseeritud summad, mis on töötajatele antud kasutada. Ehk siis, kui sealt summadest läheb midagi üle, siis see on juba töötaja nii-öelda rahakotti peal. Teiseks, seadmed ei kuhju tööandja laudadele ega kuskile sahtlitesse. Ehk töötaja on selle telefoni omanik ja kasutab selle, jumal teab, mis kui pika perioodi vältel ja lõpuks ta võib sellega teha, mis tahab. Ja kolmandaks kindlasti on tööandja poole pealt lisaks kuluefektiivsus sellega, et tööandja poole pealt on see protsess palju õhulisem. Ei pea tegelema
eraldi nende nii-öelda garantiijuhtumitega või hooldusjuhtumitega. Tellimisprotsess on äärmiselt lihtne, et seda tegelikult tellib eraisik või töötaja ise ja tööandja annab lihtsalt meie süsteemis vastavad õigused ja limiidid töötajale. Toome nagu näite, et ettevõttes töötab 500 inimest. Kõigile 500 inimesel on vaja seadmed. On ütleme, telefoni, on vaja arvutit. Loomulikult nende 500 inimeste seas on väga nagu erinevate töölõikude eest vastutavad inimesed, kellel on erinevad funktsioonid ja sellest tulenevalt on ka neil tegelikult vajadus erinevatel seadmetele. Kas on võimalik nagu töötajaskonna põhiselt või töötajate gruppide põhiselt määratleda ära seadmeid, anda erinevatel gruppidel erinevate õigusi, et kuidas see ütleme, hallatud on? Töötajad saavad näiteks vastavalt oma ametijuhendile või lepingule siis teatud summade või levelite ulatuses siis näiteks limiidi ja vastavalt siis saavad selle raames siis midagi soetada endale. Et ma nagu aru saan on tegelikult see, et kui ma olen näiteks päästeameti sukelduja, siis ma saan endale telefoni, mis peab vastu ka 10 meetri või 50 meetri sügavusel vee all. Ja, et see ongi see eripära, et põhimõtteliselt töötaja saab ise siis valida täpselt sellise telefoni, mida tal tööks on vaja. Kui ta ise arvab, et ta tahab kallimat telefoni, siis loomulikult või kallimat sülearvutit. Seda isenesest tööandja enam ei piira, aga töötaja saab selle valiku teha. Kui räägime summadest, et tööandja annab inimesele siis või töötajale annab siis kokkulepitud limiidi, mille ulatus töötaja võib soetada endale siis töövahendi. Et kui nüüd töötaja ütleme soovib kindlasti osta endale telefoni või osta endale arvuti, mis ületab oluliselt siis seda limiiti, et kuidas nüüd töötaja seda limiiti tasuda saab? Tuleb välja veel üks lisaplus siis nii-öelda töötaja jaoks. Ehk siis eraisikuna saab võtta järelmaksu ka selle summa ulatuses, mis siis üle limiidi jääb ja kui sa saad kallimat telefoni, siis sa saad selle kallima telefoni enda osa võtta ka veel järelmaksu peale, et näiteks iga kuu maksad seda tasu. Ostuprotsess on meil väga lihtne, et e-poes on kõik need valikud tehtavad. Põhimõtteliselt tuleb sisse logida siis enda kasutajaga. Kui firma on meile selle nii-öelda eraisiku kasutaja annud, siis automaatselt tuleb e-poodi ka selline vaade, kus siis saab kasutada ostul ära ettevõtte seadmesoetuse limiiti, ehk siis ettevõtte poolt antud rahalist piirmäära. Ja sealt saab siis valida, et kas ta maksab selle kohe välja, või ta võtab selle järelmaksu peale, igal juhul ta saab aparaadi praktiliselt kohe kätte ja tööandja on oma limiidi ulatuses selle eest juba tasunud. Ja kui ta ei ole näiteks seda üle limiidi läinud, siis töötaja ei pea ise midagi maksma. Põhimõtteliselt on tal seade siis kohe olemas. Erik, ole hea ütle, mida te peab tegema tööandja, et ta seda teenust saaks sõlmida? Tööandja võiks minna Telia kodulehele ja meil on selle teenuse kohta päris palju lisainformatsiooni. Tuleb otsida välja siis töövahendi ostusoodustuse teenus ja seal all on hästi palju lisainformatsiooni. Aitäh, Erik, põneva vestluse eest ja uued teemad tulevad uutest saadetest.